warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد الكرام، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم إلى يوم التمام. Para jamaah sekalian, kehormatan daripada lôn tuan, pertama sekali kepada Bapak Camat dan seluruh tokoh-tokoh Muspika. Yang terhormat Imam Besar Masjid ataupun Khatib Masjid, yang terhormat seluruh gurée-gurée, abi, abu, walid, alim-alim ulama, para-para teungku, dan juga para-para geuchik, para imum, tokoh-tokoh masyarakat, dan seluruh para jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, bak malam yang mulia nyoe, lôn tuan dapat berjumpa dengan ureuëng gampông Kecamatan Peudawa yang sangat mulia nyoe. Tujuan untuk menyampaikan seala kadar masalah agama, khusus masalah akidah geutanyoe udeb siuroe-uroe, ataupun ilmu keutauhidan lam jiwa geutanyoe. Mudah-mudahan tanyoe beuteurarah lagée keuinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, bak malam nyang mulia nyoe, dua boh masalah nyang ingin lôn tuan sampaikan. Dua boh masalah nyan, meunyoe awai lheueh, tatôb laju, meunyoe teulat lheueh, ka keuh takoh. Jeuet meunan? Meunyoe teulat lheueh, takoh. Sabab gohlom na nyang lheueh bu meugreb kadang. Teuingat keu bu meugreb. Jadi meunyoe teulat lheueh, di SMS lé glang. Peue teuma materi nyang dua boh nyang akan lôn neuk sampaikan, yaitu dua macam di antaranya anugerah Allah nyang neubri keu Rasulullah Muhammad inoe di donya. Nyoe insya Allah keu geutanyoe ureuëng nyang meuiman singoh meuteumeung dua boh nyan. Dua boh di antaranya nikmat Allah nyang neubri keu Nabi Muhammad inoe di donya, insya Allah singoh meuteumeung keu geutanyoe di uroe akhirat. Nyang peurtama kalon Allah, nyang keudua kheun lafai kun. Kheun lafai kun inoe di donya. Kun. Nalah gata. Peue nyang hawa takheun kun. Sebab meunyoe di dunia inoe, meunyoe di dunia, khususnya keu nabi nyang na bahasa kun. Bahasa kun. Nyang tateupeue lé geutanyoe, Allah nyang kheun kun. "Wa idza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Allah peue reuncana neuneuk peugét, yaitu meumada neukheun kun, jeuetlah gata. Maka jeuet sesuatu nyang neukheun lé Allah deungon kun. Tapi meunyoe geutanyoe jak kheun uroe nyoe, nyan han jeuet. Ban takheun lé geutanyoe hawa teuh ie aqua. Hana ie aqua ikeue. Kun takheun. Sampai maté teuh hana ie aqua. Nyan seucara adat. Hawa teuh tanyoe peurumoh teuh jiôh ngon tanyoe. Di Malaysia peurumoh. Teungoh malam teuingat keu peurumoh, tajak kheun teuk, kun tajak kheun. Supaya meunyak na ikeue teuh, hana peulumpoe nyan. Hawa teuh moto barô. Ka iteubiet moto meulimpah lagak-lagak teuh. Innova barô iteubiet lagak, Xpander pi lagak. Iteubiet Fortuner barô pi cukup lagak, nyang kana Fortuner awai reuncana peubloe. Nyang hana sama sekali hawa beuna. Jak kheun teuk kun beujeuet Fortuner hana peulumpoe. Ha? Tapi berbeda dengan Rasulullah. Nyan, kan? Tersebut dalam satu hadis, yaitu, "Lam yarid nassun minallah wala an Rasulillah fi makhluqin annahu a'ta kun siwal insan khassah." Fa dhahara dzalik fi waqtin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Faqal, "Kun Aba Dzar." Fakana Aba Dzar. Tidak ada sumber, tidak warid daripada Allah dan daripada Rasulullah, yaitu Allah memberikan lafai kun kepada sembarangan makhluk, kecuali manusia yang khusus-khusus. Meunyoe manusia nyang khusus, neubri lé Allah untuk neukheun kata-kata kun, meunyoe apabila na reuncana ingin sesuatu nyang geuinginkan oleh geuhnyan. Sebagaimana tersebut dalam satu riwayat, pada satu hari, yaitu watée Prang Tabuk. Watée Prang Tabuk hana Abi Dzar, hana di teumpat. Bak watée hana di teumpat Abi Dzar, neukheun lé Rasulullah bak watée nyan, "Kun Aba Dzar." Beunalah gata Abi Dzar uroe nyoe. Bak saát nyoe beunalah gata hai Abi Dzar. Kun Aba Dzar. Lam detik teudong Abi Dzar di hadapan Rasulullah. Para hadirin sekalian, nyan kun nyan Nabi na kheun. Nyang keujeuet teukeudi na syair-syair ataupun na ureuëng kheun kun kata Allah, kun kata Muhammad. Nyan bék lé peusalah. Cuman peulurus sagai. Kun kata Allah, kun kata Muhammad. Nyan, nan mantong beuh, bék neukoh-koh enteuk. Atau meunyoe ka tamah-tamah laén lom, nyan ilôn hana tanggong jaweueb. Ka bagian kupandang gunong-gunong beureutoh, kupandang ék-ék putôh, pandang bu nyan hom nyan ilée. Nyoe bahasa kun kata Allah, kun kata Muhammad, nyan bahasa nyan na. Cuman tapeulurus. Kun kata Muhammad nyan kon bermakna Allah bersatu dengan Muhammad. Nyang keunoe keu sabe-sabe dalam bab tauhid, payah tabeuet bab tanzih. Peue tanzih nyoe? Untuk tapeusuci Allah. Tapeubeda teuh Khalik, teuh makhluk. Keempat. Jadi, kun kata Allah nyan hakikat. Tapi, meunyoe kun kata Muhammad, nyan kon hakikat. Kun kata Muhammad nyan, nyan adalah kun nyan bahasa makhluk. Nyang geuidhin lé Allah untuk kheun ata nyan, nyan kon kheun Allah itreun bak kheun Muhammad. Meunyoe kun kata Allah, kun kata Muhammad, ata Allah kheun kun pi ata Muhammad, ata Muhammad kheun kun pi ata Allah, nyan ittihad. Bersatu Tuhan ngon makhluk, iwoe keupada ajaran sesat. Jadi kan payah peutanzeh. Meuseu tanyoe ka geubi keuleubehan nyan lé Allah inoe donya, jeuet takheun cit nyan, tapi hana, hana. Hana. Hawa tanyoe beumeuteumeung ngon ata nyan. Meunyoe meuteumé ngon tanyan, hana payah jak u blang lé. Hana payah jak u glé, hana payah hareukat lé. Meunyoe hawa keu péng, kun fulusan takheun. Adalah engkau hai duit, langsung ju saboh raga péng ikheun. Man keupeue man tajak calon droe keu caleg? Keupeue tajak calon droe keu bupati? Hana hawa tu. Nyan soe nyang peugöt masjid, jeuet tatuléh laju pengumuman. Siapa yang ingin bantuan masjid, silahkan ke tempat saya. Berapa yang dibutuhkan, insya Allah akan saya tampung. Pakon? Yeh, kun fulusan, langsung péng ju saboh raga ikheun. Tapi hana neubi lé Allah kheun kata-kata nyan. Kecuali nyang neubi lé Allah ureuëng khusus. Itulah khususnya di antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang meuteumé donya kheun ata nyan. Nyang keujeuet na lam seujarah Rasulullah neukheun kun. Sehingga bahasa kun kata Allah, kun kata Muhammad, nyan bék taanggap sesat bahasa nyan. Kiban cit tapeulurus, tapeutimang. Kiban kun kata Allah, nyan kheun droe na Allah. Kiban kun kata Muhammad, nyan bahasa nyang neuyue kheun nyan izin Allah. Peue nyang neupeugöt jeuet deungon seucara spontan, nyan biiznillah, deungon izin Allah. Kon beumakna Nabi Muhammad nyoe beusatu deungon Tuhan bak ucapan gobnyan, "Kun Abazar, jeuetlah gata Abizar." Kon beusatu. Para hadirin, para jamaah sekalian, nyan kun nyan hana meurumpok keu geutanyoe donya, tapi uroe akhirat singoh meurumpok. Geubi ata nyan mandum. Nyan. Ho neuteungku. Ka neupeugah ata nyan di kamoe meunyoe hana ayat, hana hadis, hana yakin. Ai ka beutôi lah, hana ayat, hana hadis, hana yakin tu. Cuma meunoe jih. Nyang bèk lakèe ayat, mi hadis na. Ka? Meunyoe ayat bèk lakèe, mi hadis na. Hai ban lôn peugah matan kitab. Oh, nyang kitab teungku logika ureueng karang. Akai ureueng karang. Nyoe hadis lôn peugah jeuet. Kun nyan singoh lam syeuruga geutanyoe ureueng meuiman mandum geubi lé Allah kheun kata kun. Hawa keu bidadari beucukôp lagak kun. Hauran. Ya, pada kun jeuetlah kata bidadari, teudong ju bidadari dikeue cukôp lagak. Ha? Di donya jeuet. Ha, enggak? Ipoh tu donya tak punya jeuet ata nyan, enggak? Kemudian, waradal khabaru fi ahlil jannah annal malaka ya'ti ilaihim. Nyoe lôn kheun matan laju. Bab nyan hana lôn kheun matan, timbul polemik nanti likot. Kadang-kadang tu pada kheun maknanya tak tamah-tamah tunggu. Ha? Lôn kheun matan hadis. Ha? Waradal khabaru fi ahlil jannah annal malaka ya'ti ilaihim fayaqulu lahum. Lambat bacut lôn kheun barih. Kaca HP ka beukah irom lé aneuk miet. Jadi, payah peugeusé bacut bèk salah barih tu. Karena na ureueng nyang ahli bahasa Arab tu, Nyan ka geupeupeue-peue. Ka geupeupeue peue? Ka geupeupeue-peue geukheun bareh. Maka lôn peugeusé-geusé. Sabab kon HP anti peucah. Ha? Termodinamik beukah. Fayaqulu lahum ba'da an yasta'dinuka fid dukhul alaihim. Telah waridlah hadis pada masalah ahli syurga. Sesungguhnya malaikat datang kepada mereka ahli-ahli syurga. Maka berkata oleh malaikat bagi mereka, sesudah bahwa meminta izin untuk masuk. Malaikat bak watée ka ureuëng Islam tamong lam syurga geujak. Geulakée idhin ilée bak ahli syurga, "Lôn tamong lôn keunan jeuet." Bak gata-gata dum geulakée idhin. Nyan dum malaikat mantong geulakée idhin ka, ya. Ya, itanyoe tatamong rumoh gob dum talakée idhin hana. Na nyang rot jeunila tamong lom teungoh malam. Singoh beungoh ka ék bak HP hana lé daku putôh. Adapun keumong ulée ya. Hai, i gob amarah hai, kon bermakna jeuet, amarah hai thon. Hai peurumoh nyang paleng disayang, paleng lagak dawa, kaya éh jeunila lé gob. Meupeuduek teuk, nyang keujeuet iji bék meunan tanyoe. Nah, lakée idhin ilée, meunyoe rumoh gob, syan jeuet tamong sama sekali. Fa idza dakhala nawalahum kitaban min indallah, min indillah, ba'da ayyusallima alaihim minallah. Lheueh geulakée idhin lé malaikat bak ahli syurga, "Lôn tamong kamoe bak teumpat droeneuh jeuet, ya ikhwan, hai ureuëng nyang beriman dum." "Oh, jeuet, jeuet, jeuet," malaikat. Fa idza dakhala, kemudian geubeudôh malaikat geutamong. Watée geutamong, geujok kitab. Geujok kitab, kitab nyan adalah perintah Allah, geuyue jok kepada mereka-mereka ahli syurga. Nyan pat kitab, saboh-saboh sapo. Ata geujok lé Allah keu gata-gata dum. Cok. Lagée tanyoe ijok ihôi lé geuchik, u kantô geuchik. Jok tiket-tiket BBM saboh-saboh sapo, siuôn sapo. Ataupun tiket kartu PKH. Ya, nyang gasien-gasien teumé PKH nyan, nyang kaya-kaya bék cok, jok pulang jok deh. Bai jok kartu keu PKH, "Oh, lôn kaya nyoe," jok pulang deh. Bék cok tanyoe, hareuem tapajoh. Pakon? Karena hanjeuet cok di ureuëng kaya. Jadi, watée ka na tiket nyan ka aman, tinggai jak cok sagai. Jadi, buku nyang geujok lé Allah nyan hana mandum keu geutanyoe kadang. Jadi, geujok nyan pat keu gata siôn, pat gata saboh buku, pat gata saboh kitab, ataupun buku ataupun kitab saban. Kemudian, fa idzan fil kitabi likulli insan yukhatabu bihi. Rupanya lam kitab nyan, mandum meutuléh lam kitab nyan. Meutuléh peue meutuléh lam kitab nyan? Ata lam kitab nyang geujok nyan meutuléh, peue meutuléh? Minal hayyil qayyum, alladzi la yamutu, ilal hayyil qayyum, alladzi la yamut. Amma ba'du, fa inni aqulu li syai'i kun fayakun. Wa qad ja'altuka taqulu li syai'i kun fayakun. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Fala yaqulu ahadun min ahlil jannah li syai'in kun illa wa yakun." Meutuléh lam kitab nyan adalah, "Minal hayyil qayyum alladzi la yamutu ilal hayyil qayyum alladzi la yamut." Daripada Tuhan nyang udeb, kemudian nyang mengurus segala-galanya, nyang hana maté. Surat nyoe ditujukan kepada, buku nyoe, kitab nyoe ditujukan kepada ureuëng nyang udeb, nyang geubri izin lé Allah untuk mengurus segala-galanya dalam syurga nyang hana maté-maté lé. Meunan tuléh. Kemudian geutuléh lé Allah bak, "Amma ba'du." Nyang geuyue amma ba'du kok gét bahasa. Nyang geuyue bak sama ni, Bu, "Amma ba'du, hai teungku ka syadu alam." Jadi ikira amma ba'du gét that. Ata Rasulullah setiap khutbah na amma ba'du. Meu Allah mantong geutuléh lam kitab untuk ureuëng lam syurga, amma ba'du geutuléh cit. Nyang keujeuet bak khutbah gét that, "Amma ba'du fa ya ibadallah." Ketimbang deungon takheun ayyuhan nas, atiullah. Bak surah nyan kon takasat keu ayat. Sabab mi amma ba'du nyan sering that Rasulullah neukheun amma ba'du. Meu Allah mantong amma ba'du neukheun. Amma ba'du, adapun sesudah demikian makna jih. Neukheun lé Allah lam ayat, kheun lam buku nyan, lam kitab nyan, lam kitab ataupun lam buku nyang geujok keu geuta, keu geutanyoe ureuëng nyang beriman, mudah-mudahan tanyoe lam syeuruga singoh. "Fa inni aqulu li syai'i kun fayakun." Sesungguhnya aku, apabila aku katakan bagi sesuatu, kun. Tuhan peue nyang geukheun di gobnyan kun keu sesuatu, fayakun, jeuet langsung ata nyan. Nyan neupeugah lé Allah lam buku nyan. Ka ba kan? Kemudian, "Wa qad ja'altuka," dan sungguh aku jadikan akan engkau itu yang engkau katakan bagi syai' kun fayakun. Uroe nyoe lôn bi idin keu gata. Uroe nyoe lôn bi izin keu gata-gata, hai ahli syeuruga, peue nyang hawa gata takheun takun. Peue nyang galak gata takheun, kun. Maka jeuet ata nyan. Kemudian neusambong lé Rasulullah nyang ka abéh, nyan inan trok meutuléh. "Wa qad ja'altuka taqulu li syai'i kun fayakun." Geusambong lé Rasulullah, setiap ahli syeuruga singoh